morning, guys. I'm here in France and 232 kilometers to the client, right? I'm gonna show you some shots of the way, right? See you soon. Merci, Laure, portez-vous bien. Merci d'être resté jusqu'au bout. Et vous êtes en studio. Génial, tiens. Non, mais ce que je viens d'écouter. Guys, it's raining. Sur France Bleu. Et on commence à la gare. Et c'est un garçon plutôt. Il est arrivé sur Terre plutôt sous terre à 11h40. Não pega nada.